Roşên, roşên. Roş warê Teybo roşên. Bizanên. E, qal mekin, bizanên, nêbeno ya. Bizanên, şexsîyetî min, dişminatîyê min bi tu şexsêkî de çin o. Şexsen. Yanî nê dilminatîyê min, nê dişminatîyê min bi tu şexsêkî çin o. O ay ra wa ço di en xusus de mi ra wa şibi nîbû. Çira? Dişminatîyê mi bi çoy çin ya. Sirf aîleyê ma, ma wazenî ma nankorî nêkirî. Ma ew muhabbetî şima, heskerî elaqeyê şima, ma muqabil in hereket şima. Ma şima rê bîla ewez, bîla menfeet xizmet bikirî. Him xizmetî dînî şima, him xizmetî dinyê şima ma bikirî. Ya rindîyê dinyê şima jî ma biwazî. O ma rindîyê axirê şima jî biwazî. Inî wezîfê ma û ma in wezîfê xwu kerdo heta êr, êr pê ra jî ma ancî kenî. Ay ra wa ço, ino xerez, wezîyetî ma ra wa dişminatîyê xwu nêzon, dişminatîyê ma bi çi şexsêkî ra çin o. Ma di eleyê çoy di nê qetîyen, nê çimê ma di dinyê çoy de esto. Nê çimê ma di şêxtîyê çoy de esto. Nê çimê ma di maletîyê çoy de esto. Nê çimê ma di zengînî û malê çoy, milkî çoy de esto. Qetîyen çin yo. Yanî qetîyen êro tu xususêkî di hewesî ma, çimê ma çîkî bi çoy de çin o. Ay ra sirf ma wazenî selametî dinyê şima, selametî axretî şima, ino xizmet bikirî. Ma ino xizmetî hesî xwu nêkenî. Eger yew ma bizanî, yew ma ra zêdetir ino rindîyê şima wazeno, selametîyê şima wazeno, xizmet zêd ma ra zêdêr eşken bikir, ma her hurmet kenî, ma wezîfe danî yê. Ma ver nêvejînî vernîyê yê. Ma êdî micadele nêkenî, ma daha şa benî. Lakin eno jî Homay Teala eno xizmet do ma hema çoy di eno xizmetî vernî kê ma nêguret. Di her xusus de, di menfeetî kar, menfeetî dostanê xwu, misilmanan, her kes de ma bila ewez xizmet kerdo. Qabî rindîyê dinyayê şima, axretî şima. Lakin ma zaf, ma ser zaf giran bîyo mal. Gunê ma rişya, malê ma şîyo, ma kotî zîndanan, ma her felaket amo, kotî kelemçan. Ma, malê ma, banê ma amo vêşayîş. Temamê milk û erazî ma, çi çî ki ma esto, temamen ma ra amo guretiş. Sirf nê ki qusurî ma bi, curmê ma bi, sirf qabî xizmetî şima bi. Ki wezîfê ma yê dînî bi, ma wezîfê xwu yê dînî. Pî min ma in wezîfê xwu ard ca. Ki ma rojê axretî mesûl nêbî. Şima miqabilî şima de mesûl nêbî. Ki ma nêvaj, şima, madem ki ma şima rê hurmet kerdê, şima reîsî dîn bî. Şima çira heqîqet ma ra nêva? Eno roj, eno heqîqet, enê rojan şima çira nêva? Qabî dinyê xwu şima çira dîn Îslam, heqîqetî Îslam ma rê nêva? Ma jî belkî pê agah bên, pê emel kerdin. Ma eno wezîfe bi ca ardi pî ma. Heta êro ma jî ewladî jî di eno rayî de ma şî. Ma dewam kenî. Çira ma wazenî rindîyê şima bibo, rindîyê dinyê şima, rindîyê axretî şima, çi çî ku rind o, ma ay şima rê wazenî û ay şima rê kenî. Ina ay ra nêbo şima yo îtiraz bikiro, nê wellahî. Înan mekirin. Heçî çî ku ma kenî, çire çî ku muxalifî însanîyet, muxalifî şerîet, muxalifî dinyê şima, Ma çik nêkerdo. Çîko şima rê rindî çi nêvirazeno, rezalet virazeno, ma ay çî çi rê şima rê nêvato, ma nêdo vêrdê şima, ma şima sewqî ay çîyan nêkerdo. Yanî çîko şerefî şima, însanîyetî şima, menfeetî şima, ma hesî xwu nêkerdo. Xa menfeetî xwu, ma dinyê şima, axiretî şima de xîyanet nêkerdo. Tikê ê şima vînen, ma bi dinyê xwu ken. Merdimanê xwu xapînên, siba rojê qîyametî giraney hîngên, ma zonî. Ina ay ra wellahî ma heta enka qabî dinyê xwu ma felaket, xirabî, kêmasî, menfeet şima ra temîn nêkerdo. Çira qetîyen îhtîyacî ma bi menfeet, talebî menfeetî çoyî çin ya. Çira? Ma xayê ma bi xeyr Homê Teala yo îlahêkî çin o. Ma rê bido ma weya nêdo ma. Ancax dayîş Homa çîku bido ço nişkeno nîdo. Wextê Homay nêda ço nişkeno bido. Ino qenaetî, îtîqadî ma wo. Hecî çîku Homay hukum biko ço cin o enê apê bîro. Hecî çîku Homay Teala bido merdiman, ço çin o bêro vernî ay tira bîro. Çê bêro sarê merdiman, bêro vernî merdiman. Bi emr û îradê Homê Teala. Serwet fayde nêdano merdiman. Merdiman aver nêbeno. Şeref merdiman nêvirazeno. Ancax serwet o terefê Homê de, serwetê terefê Homê de yeno, ew merdiman fayde virazeno. Ew merdiman zengîn keno, merdiman şeref virazeno. Ina ay ra ma jî daîma xwu bi Homê Teala guret û xizmetê Homê rê kenî. Û miletê xwu rê ma xizmet wazenî, rindî wazenî, selametî wazenî, exlaqî yin, adetî yin, hecî çîku rind ma yin rê vanî, danî vernê yin, hecî çîku muxulî şerefî yin bo, muxulî heysîyet û namûsî yin bo, muxulî dinyê yin bo, ma ay şerê nêkerdo, ma nêda vernê çoyî. Ma teklîfî çoy nîkerd heta êro, çoy nîkerd eno xususî giranê ma bîro, şima qabî dinyê xwu, şerefî ma, heysîyetî ma, heq huqûqî ma, şima paymal kerdo, haşa ma nîkerd, ma nîkên. Ina ay ra ma daîma şerefî şima, heq huqûqî şima, rindî û selametî şima, exlaq şima ma wazenî. Ma kenî ina ay ra tikî merdim estî, belkî ino wezîyet rind nêvînenî, îtîraz kenî, tenqîd kenî. Wellahî eger yin vatişî yin rind bên, ma ra rindêr bên, eger wellahî şima rê fayde bamên viraştiş, fayde ci bibên, şima biresên saadet selamet, wellahî ez jî yin dima şîni, vatişî kerdên, wellahî êr ma dîyon 50 serr o, çiqa alim estî, mela estî, şêx û beg estî, esto, ma nêdîyo. In wezîfe kerdo, ma jî wiriştî muxalifî wezîyetî yin, ma cebe guretî nê wellahî. Çira? Ma zonî, yanî ino nan wezîyetî yin, yanî yo selametî ki şexsîyetî yin, kar menfeetî yin, dinyê yin. Bi a xusus hereket kenî. O daîma dinyê xwu ci rê fedakarî nêviraştî. Çîkî xwu di şima rê fedakarî nêviraştî. Daîma eno fedakarî şima ra waştî. Şima bi şima dinyê xwu jî temîn kerdî. Her çî xwu bi şima temîn kerdî. Nê wellahî ma ci rê bi çîkî xwu şima ra temîn nêkerdo. Tu heq huqûqî şima ma paymal nêkerdo, nêroto. O şerefî şima, heysîyetî şima qabî dinyê xwu ma hesî xwu nêkerdo. Ay ra ma zonî êro ma ra zêdetir rindîyê şima biwazo, a merdima ez nîvînena heqîqeten. Yanî nîvînena. Ma bidîyên wellahî ma vatên. Lakîn ez anîyena ki zaf estî. Ço bi heqîn dinyê şima, rindîyê dinyê şima biwazo. Axretî şima biwazo. Saadet selametî şima biwazo. Heq huqûqî şima biwazo. Mi nîdîyo. Ê xwu wazenî. Eger mi bidîyên, ez jî Tabiîn bînî. Pîya şima ma şînê. Persê yin dima ma şîn. Lakin çin o. Aye ra yin ancî ino wezîyet cinê xwu rê zerar vînenî. Wezîyetê xwu rê zerar vînenî, tenqîd kenî. Vanê inî, lakin zûr a, tenqîdî maneyê çin a. Yo von, inê delî, daîma mulahezê dinyê xwu nêkenî. Ino merdum kam embazê yin di bi ku dinyê şin zûr a wele. Nê, ma delû nî, ma aqil nî. Paştê xwu ma bi Homê besto, ma bi emr û îradê Homê hereket kenî. Di şerîetî peyamber dewam kenî ku ma wazenî di dinya de, di axiret de, di huzurê Homê de, di huzurê peyamberê Homê de, di mehşer de rezîl riswa nîbî û şima jî rezîl riswa nêkir. Ma waştî şima o. Ma eno wezîyetî şinî. Nê ma dinyê çoy daw bi dinyê xwu. Ma nê heyatî çoy daw bi heyatî xwu. Ma daîma vernê her kes de bî. Şima vînên, wellahî her çî de vernê şima de. Yanî çi çî ki ez vernê şima de nîya. Di îbadet de, di her çî de ma vernê şima de. Di mergî de, zerar de, zîyan de, her çî de. Ma vernê şima de ki çî estî, bêrê mi sarê şima pê remê estê ra manena, ez ancî nêtersena, ancî eno xizmetî xwu şima rê kena. Na aye ra şima bi mi îtîmad bikirên, persê bîn qebul mekirên. Heçî çî ku eger guno bû, şer'an guna bû, ez ay çî şima, bi şima nêdana kerde. Çî ku qanûnen şima rê ceza bêro, şima rê felaket bêro, şima mesûl bike ay çîyan jî. Nê şima teklîf şima kena, nê jî dana vernê şima. Ez ay jî nêkena. Ena ay çî ku mesela faydê dinyê şima tede esto, axiretê şima tede esto. Ez ay çîyan şima rê vana, o eno ezîyet dana xwu, mehnet dana xwu. Çî ki şima ra jî teleb nêkena, wele bi çî ki jî îhtîyacê mi şima çin o. Homa Teala daw, ewil mi Homê ra Teala vat, eger ti mi muhtacî alem bikî, ez tu rê xizmet nêkena. Lakin wexto tu mi muhtac nêkerd, xezîneyê tu pir bidi min, ez muhtacî çoy nêbî. Destî min çimî çoy di, malî çoy di wa nêmano. In wezîyet bidi mi, ez tu rê xizmet bikî. Wî jî dawa ez rê kena. O, ayna mi vato ki şima kirdan ra, min kirdasîyan şarî bîn xizmet kerd, 30 ser, 20 ser, peynî de hezê mi nêkerd. Min yin ra elaqê xwu birna, mi vêrê xwu da şima kirdan. Ina ay ra ez vazana. Ez vana, Homay Teala mutlaqa inî Îslamîyet, inî dîn zahir keno, qewî keno, xalib keno. Inî ay ra bêrên şima jî, Homay Teala lîyaqet daw şima, hewes daw şima. Ino hewes, in lîyaqet Homay daw şima. Çoy nêdaw şima. Nê menfeetê dinya de ino we amî şima de esto. Çik şima de çin o. Nê cebrêk esto, nê faîçîk esto. Sirf Homay Teala yo hewesêk eşto qelbê şima. Hewa şima de viraşto, şima bê hemdî xwu, ey bê hemdî xwu yena îta. Ma inka îta hazir bî. Maneyê enê jî a, Homay Teala ma rê rindî wazeno. Wazeno ma bikiro xizmetkarê dînî xwu. Wazeno ma bikiro nasirê dînî xwu. Wazeno ma bikiro nimûneyê dînî xwu. Ina ay ra Homay Teala wazeno, ino jî ma rê miyeser kerdo, vanî ma hina pê amê, pêser, dinya, camêrdan, titî, her çî. Lakin di eno cê di nê menfeetî ma dinya esto, nê hewes û nê zewq û sefayê dinya tede esto. Ma vajî ma yê amê qabî zewq û sefayê dinya çî ki eş tede çin o. Sirf Homatî tede esto. Eno Homatî jî Homay Teala daw ma hewesî. Ino ay ra yo nîmetêkî pîl o, yo elametêkî pîl o, yo şansêkî pîl o, û xayekî pîl tede esto. Ino jî bi zeman, yo rojêkî nêbeno, bi zeman Ino nîmet Homay Teala, nîmetanê xwu ma rê îhsan kena. Ez ay rê vana, heçî ki çî ku ez şima rê vana, zê mi bikirin. Çî ku şima kenî mi ra persên, ez qal şexsîyet xwu şima rê nîvan. Mi va, îhtîyacê mi bi çîkî şima çin. Yanî ay ra wextê şima çîkî faydê şima tede bibo, mi ra persên. Ez vana mi dima bêrê nêkî, mi kar menfeetî dinyê xwu, axretî xwu dima bêrê. Nêvana mi dima bêrê. Kar menfeetî dinyê xwu, axretî xwu mi dima bêrê. Çira? Ez kar menfeetî dinyê şima, axretî şima, şima ra rindîye zana. O netîceyî zana. Ino wezîfe jî Homay Teala her zeman de yo merdimê ki wezîfe dano ci, ha cîhet Îslamîyet bo, ha cîhetî kufir bo. Dono ci. O wextê wi a wezîfeyê xwu di kufir di vêrno, dewam keno. Di Îslamîyet di bivêrno, dewam keno. Ina eno wezîfe do. Eger ez di xirabî di bikirî, an jî dewam dano kerdiş. Ez di rindî di bikirî, an jî dano kerdiş. Lakîn eno wezîfeyê xwu xizmetî dînî di dewam dana kerdiş. Xizmetî şerefî şima, xizmetî dînî şima, namûs û şerefî şima, heq û huqûqî şima di saf kena, mi daw vêrnê şima. Çîkî şima rê nêwazena. Sirf şima xeberê mi bikirî, xeberê çoy mekin, bi çoy mexapîn. Wellay ma heta nika çoy nêxapîno, la wellay şima ez vînena, şarî bîn zaf şima xapîno. Ha malla bo, ha şêx bo, ha axa bo, ha beg bo, şima xapî pê. La wellay heta nika ma şima nêxapîno meydan de. Ma eger şima kam xapîno, ez vana wirdê, vajê tu mi xapîno. Şima ma xapîno. Ma eşnên cewabê xwu bidî. E tu vajî, belkî tu vajê e ma xapînê, wellay ma şima nêxapîno. Ma eşkên cewabê xwu bidî. Bi fedakarîyê xwu ma vanî ma şima nêxapîno. E ma şima bixapînê, ma dinyê xwu nêdê. Ma gunê xwu nêrişnên, ma banê xwu, kê xwu pê xirab nêkerdê eger ma şima bixapînê, ma enê kerdê. Lakîn gerekî şima enê teqdîr bigirê ki ma şima nêxapîno, ma eno şekil de şima rê selametî dînî şima waşt. Şima rê vat, selametî axretî şima waşt, şima rê vat, dinê şima waşt, şima rê vat. Lakîn eno vatiş ma ser giran bî vat. Bî sebeb heyatî ma. Ma ancî apê nêşî, perwa nêkerd. Bî sebebê temam mal milkî ma. Her çî ma şîyo. Bi sebeb eno xizmet ki ma şima rê van, bi sebeb ena xizmet şîya. Lakîn ma ancî a nêgêrê, pîşman nîbî, ma dewam kenî. Ina ay ra ma vonî nîbo şima eno wezîyetî ki ez şima rê vana dewam kena, bi çoy mexapîn. Nê wellay. Malla ben wizan, şêx ben wizan, ben wu bizan, çi bibo wizan. Nê wellay rindî ena, en rindî ena. Selametî ena. Eno şima xelesneno. Hem dinya şima xelesneno, hem axret şima xelesneno. Ena ay ra xeberê yê mekirin. O wellay eger ilmî yin, îtîqad yin, fedakarî mi ra zêdêr têr bin, mi ena qal nêvatê. Lakîn ez inin temam, ez 6-7 serr o ez şima mîyan de ya, mi xwu nêdîyo. Yo, heqîqeten mi ra zêdêtîye şima rê en xizmet bikiro, eno fedakarî bikiro, wellay mi nêdîyo. Ena wa ay ra ez vana, eger mi bidîyên, ez jî pîya şima tabî ew merdim bîn, ew merdim dima şî. Ena ay ra vatişî mexapîn. Yo vano ez malla mexap, yo vano ez şêx a mexap, yo vano ez axa mexap, yo vano ez beg a mexapîn. Yo vano nifûsî mi esto, hurmetî mi esto, çîk esto mexapîn. Ez nîvana îlla şima bi xeyr min xeberê çoy ay dawa nîkena. Ina çî ku ez şima rê vana xeberê Homê yo. Xeberê Peyxamberê Homê, rayê Hezret Muhammed o. Enê vana, başka çîk bîn nîvana. Qarşî dinyê şima nîvana. Qarşî tîcaret şima nîvana. Qarşî menfeet şima nîvana. Qarşî malatî çoy, şêxtî çoy nîvana. Hurmet kena, qarşî nîvana. Lakîn ew ku ez şima rê vana, yanî vatişî ewamirê Homê yo. Vatişî ewamirê Hezret Muhammed o. O di ewamirê Homê de, merdim di rayê ewamirê Homê de şêro. Di rayê ewamirê Hezret Muhammed şêro, reseno seadetê dinya axiret. Ina ay ra ez vana mi dima meyn, wele şexsan mi dima meyn. Çira? Wexto gurê şexsî bo, mekirin. Çîko şexsî xwu rê vana, mekirin, ew nêwazena jî. Şima bena xususî nêxapînena. Ha, yo jî. Ino her kes vono. Inê cinî. Belê, însan temamê miletan. Pêr hurmetî, yanî cinîyê yin, ha eger dînsiz bî, ha dîndar bî, çi bî embazî mêrdeyê xwu de kenî, yewbînan embazî kenî. O heq, huqûqî yin zê yewbînan o, hezê yewbînan têgêrên. Ma jî wazenî di dîn de cinîyê ma jî dîndar bo. Embazî ma de bikiro, di limajî ma de, di îbadetî ma de, di namûs û şerefî ma de embazî bikiro. Wa bizano. Çira wa dînî xwu bizano. Wa îtîqadî xwu bizano. Wa bizano şerefî, heysîyet namûsî xwu wa bizano. Çira ez keye de nîya, wi key mi do. Wi tutî mi pîl keno, terbîye wi dano ci. Wexto wi zana, zê mi zana, wi jî beno yardimcî min, beno yew mallayêkê keyê xwu de, beno yew alimêkê keyê xwu de, beno yew murebbîkê keyê xwu de. Çira? Cinî lîr daîma dayê xwu ra zaf bonder bena, daîma hêtî.